sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapukan ni pagayam tayo a Miranda, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no ikumpara ti panagbiag idi ken ita, adayo a narigrigat ti biag idi, isu a napateg ti tunggal sintimo kanyak. Nasapaak anak asawa, ket 5 ti nagbalin nga anak mi ken ni Noel. Makiman maneho ti asawak iti jeep, ket no kasjay nga awan biyahe na, makiek-extra kadagiti construction. Agang ang katakmet iti komporme a mabalin ko a mailako, tapno adala ang pangalaan mi para iti inaldaw a kasapulan mi. Rugyak man nga ro ti agsalaysay idi agtawenan iti 10 ti inaudi nga anak mi. Kastoy man dagiti pasamak. Agto iti sweldok, nanang. Imbaglahan ngayon na yun yung ikatang kadagiti masapsapol iti balay. Ay na, agyaman ako na yanak ko. Dakkel atulong dayto nang ro na kadagiti kakabsat mo. Awan na nyaman na, nanang. Tas inkarik kada kayo. Tulungan kayo aginggat kabala. Banag apagyamanan mi una yanak ko. Ket sapay ko ma, tadi kan tumauma amang tulong kada kami. Nang ro na kadagiti kakabsat mo. Among matabasit lang ti sweldo ni tatang yo iti panlakiman maneho na. Wan ka din, nanang. Awan rumba nga pagdanagan nyo. Pastalakit di adda, mang tedak kunak manen. Good morning, nanang. Oh, hana anak ko. Nagsapa kamutan anaring. Tamasapa ak nga agsakdo. Sigurado nga min apila man ni Giant ti bombaan. Mala, mapan ka nga rodan. Ang amsakbay na, riingam man pa'y dagiti kakabsat mo. Tani, lumawagan. Sige, nanang. O, anya pa'y laang nga, aramiden nyo, anak ko. Sumrak kayon aldawan. Wan, nanang. Wan, nanang. Gibalon ko ngay nga ron. Mabiit lang. Oh, atoy. Thank you, nanang. Siyak nga imot. Dahito tibalon mo, Vince. Ay, agyaman ak, nanang. Malaala, ingkayon, tapno di kay maladaw. Nanang, already na kun ikan iti kwarta. Dahito'y laangan tinapay kan chicharon ti balona. Ay na anak ko. Kano adala nga ruden balon mo analing taasa ba? Ita, agala ka pa'y iti tinapay kan chicharon. Sana bali ata inlis takmat. Bayadak to inton ada kwartak, nanang. Ay, unay kalakit din ayang ubing. Talaga asika. Day talakanum ti pampanunutem. Amo yumat analakak ama bisbisin, nanang. Ala, nga ruden dagita anak ko. Thank you, nanang. Bye-bye. Oh, adto'y ti parakan ka, Gino. Tinapay kan lining taasa ba? Ay, wow. Thank you, Hana. Kukok ka din amin daytoy. Wen, Gino. Ang mga noong tanakamanan ni nanang mo, gapo kanya. Saan? Di namat amo aparakan ka dayta. Ti amo nakit balon ko. Ay, agyaman na ka na. Awan anyaman na, Gino.
Nasayaat mo tasimangpet ka, Noel. Uwan, bakit? Kasta unay abannog ko ang nagbiyahe iti nagpatnag. Nagsakit di sikat ko. Agmano ang tatang? Oh, kasya na kati Diyos, anak. Tatang? Sumurot kayon kada kami amapan makimisa. Ha? Ay, ko Inton maminsan ton. Kasta unay nga minabannog ko. Kan napuya takpay. Sige matan a tatang. Italaang manan nga kakadwa tayo amapan makimisa. Please? Inton maminsan ton, tatalaga nabanogak. Hana, anak ko. Please, tatang. Apay aya adagulit ka. Nabanogak ko naklangaruden. Saan man na natangkan ti ulom, si Kahana? Maminsan laang ti sao. Naawatam? Sorry, tatang. Mala. Mapan kayo latan makimisa, tamaturog akpay. Ikararagan daktulatan, no iso. Oh, apaya kasta tilangam lakay. Kasla aburido ka man. Kasano? Kat agbayad ka numat ni Vince iti tuition na inton bigat. Pampanunutot no sa dino ti pangalaak. Lakay. Kabalbalik lang ngamin iti na minsan para iti pang tuition ni Raisa. Ita, ni Mat Vince. Ang mga no din akong ikan ni boss ta nagsasarunumat tantikas advance ko kan kuana. Barang ano agawid manin ni Brian. Kat adda itid na. Ta isupay lang ti pang tuition ni Vince. May sapay day ta pa kakon konsensya ak bakit? Noel. Kasi matya anak ta. Ta imbes nga agad adal piman. Saanan Tanasa pa nagtrabaho. Tap na makatulong ka data. Apay no palubusan nak ngaminan amapan makitagad iti ayan ni Madam Alice. Isupay matitangdan ko amapan aglaba kan aglinis ijay balayda. Miranda, saan ko maanatangkan ti ulong? Asino nga iti mga sikaso kadagiti anak ta, numapan ka makitagad? Lakay, dadakkel damutan. Panagkunak ket kabaalandan ti magbagida. Nukunak asaan? Saan? Di ka madanagan, takabailak pa'y nga ipamuspusan ti amin, Miranda. Sa dino ti pangipanam iti daytahan na. Kwa nana, mapan ko itid kada Gino. Anya? Amangan nga minuawan si daan day tarabi Kat datayo ngay. Napanunot mo ka di nga amangan no datayo ti awan si daan na inton bigat. Ala, isublim dayta. Ang nana. Isublim dayta ko na ni. Nagrigat lang aruden ti biyag tayo. Maalam pay laang ti mapan agipadawat kadagiti kaaruba. Ala. Ingka isubli dayta ijay kusina, Hana. Wen nanang. Agmano ak, nanang? Kaasya nakatidyo's anak ko. Naimbag nga oras yun, nana. Agmano ak. Nanang, iso ni Ruby. Kayan ayat ko. Kaasya nakatidyo's. Balasang ko. Nanang, ni tata, sa dino tayo na? Ay ko, di pa'y simang patanak ko. Ang amangan no paawidan day jay. Sige, nanang. Itulod ko na ang ni Ruby iti silid mi. Iti kasta, makainanamot tan. Anya, agkalay sa kayon kin ni Ruby ko na, Brian. Wan tata, adda kami matan iti husto tawan. Kan may isa, agin inet kami mat kin ni Ruby. Anya? Apay ngamin ayang agganat kayo launay nga agkalay sa anak ko. Agpudno ka man kanyak, Brian. Nanang, saan ang masikog ni Ruby? Apay ngamin aya aday ti pampanunutan nyo. Agraman ti pamilya na, kasta ti bagbagada. Wen tagdardarasudos kayo mat ngamin nga agdesisyon. Sana bareng-bareng ti mga sawa, Brian. Kan maysa, kasanon dagiti kakabsat mo. Di mat inkarim at tulungam ida ang makaadal. Tatang, doa taon ko mat ida natultulungan. Panawon mo siguro. Tapno ti bagik matan da si kaswag.
Kahit kumatantag pamilya. No agsao ka. Kasla si ka amin ti mauobliga iti daytoy a pamilya. Kat pudno matsan ka di? Kan maysa, saan kumat nga obligasyon ti mang paadal kadakwada? Da kayo tinaganak. Iso ada kayo nga rod tirumbang amang paadal kadakwada? Bastos ka nga inanak! Ibatan nagtatam! Ayop ka? Apay! Anya ti pagpampanakan mo, ha? Husto, Noel! Ibatang ti anak mo! Bagbagaman ti anak mo, Miranda. Kahit yuman gan saan, agkalay sa kami kini Ruby. Apay ngay, amul-mulagatan nyo mulatan ti makan anay dasar iti lamisaan. Anya ngay ti kukuin nyo. Mangan kayon Awan ka din ti daduma amasida, nanang. Huwag nga rot kastamanan ti sida tayo, di kalman. Tata, isumanan ti sida tayo. Pasensya kayon anak ko. Taday talaang tinakaibatugan ti kwarta tayo ita. Agyaman kayo kit di adda. Good morning, nanang, tatang. Good morning, anak. Mana, agtugaw kan, tagigiddan tayon amangan. Good morning, Manong Vince. Morning. Good morning, Manang Raisa. Good morning to, Hana. Wow! Tuyo kan linambong nga ugot ti sayuti. Nagimas nga taday toy, nangaruna no adda kapi. Saan ka di, nanang? Ay, anak ko. Husto ka. Ala, mangan tayo anak ko. Anusan tayo pailaang ditoyo kan linambong nga ugot. Tainton malam, agsida tayo itilitson. Agpaiso, tata? Promise, tata? Promise. Yay! Nanang, tatang. Brian, anak. Pasensya kayong katagiti na isawang ko kada kayo di na minsan ngal daw. Nanang, tatang. Brian. Ay, takunay ni Ruby. Sabay ko tao manunugot kayo maten ngagkalay sa kami. Sana bale, tatumulong aklat tamat dito balay, nga uri at danton asawak. Ala, uwanan. Anya nga rod. No talaga adida kan malapdan, Brian. Ala, umay kakit din. Tagsasango tayo amangan. Pagyaman tatang. Nana? Apay, Brian. Amangan mo daw pa extra kwarta tayo dita. Naibusan kami ngamin. Kat awanan panggatas ni baby. Anya, di mo't kait-itod ko lang kada kayo idinaminsan nga aldaw. Ay, naibus ngamin ng tenterjunal lang. Ay kat agdiskital ka Agparparikot lang nga roden ti inayo para iti pang tuition manen iti kakapsat mo. Ita, dumawat ka manen. Natangkan tumat ngamin ti ulo yo. No dimngag kayo kumakanyak, kat saan kayo anagkalay sa adagos? Saan kayo kumamot anasapa anadaan iti anak? Noel. Kita amita, marigrigatan kami lang arudan amang isaksakad iti pagbiag tayo. Mainayon kayo pa'y. Agbirok ka ngamin iti natalgad at trabahom. Adamot trabaho, tatang. Iso na lang, tasan a regular. Day tangarud kat ti kunak. Agbirok ka iti regular. Nagadulang aruden aparikot mi ken nanang yo. Nainayo ng pailaan. Huston lakay. Makamu kayo man langin. Noel! Noel! Agsubli ka ditoy! Noel! Sana bale, ikarigatak tagbiro kiti nataltalgad at trabaho. Iti kasta, saan ako na dumawat kada kayo? Nanang? Apay ka di manen, Hana. Di nakdisturbon. At ako ko. Alaan nyo daytoy, nanang. Ni, sa dino tinangalaam iti daytoy, Hana. Kwartak dayta, nanang. Urnong ko. Amangan ngamin kunak no makatulong kadamanong Brian. Sige, nanang. Umuna akon amaturog. Masapaak pa'y amariing inton bigat. Good night, nanang. Good night, anak. Awan da dumaay amang iwan iti kapsat mo.
Dagiti ngay anak na. At dadagiti anak na, lakay. Kabayatan nga agpapaimbag ti kabsat ko. Siyak mo't ti mga sikaso iti pagtagilakwan na ijaili. Isupay mo't ati tangdan ko. Dakkel ti maitulong na dayjay kada tayo. Wen angem adayo ti Papa na Miranda. Kasanon dagiti anak ta. Kanayon lang arudan ti kaawan ko dito balay. Ita, uray si kakat pumanaw. Saan pangaminan amapan ijay, nanang? Please? Anak, agurnong laeng ni nanang. Sana bali, tano makaurnungat, agawid akmet laeng adagos. Aging ka diita, kat kagura nakpailaang lakay. Apay akas lang nagdakkel ti basol ko kan ka. Awan mo ti sabali nga inaramid ko ijay. No di nagtrabaho. Para mo't laang dayjay iti pamilya tayo. Day takat nga rod. Anya ti kayat mo apagparangan kadagiti anak ta. Kadagiti kaaruba tayo. Akaba ilam ti umadayo, tapno mabiyag ti pamilya tayo. Asaan kayo akabailan asuportaran? Ngawan siya serbik, kasta ka di. Napatpatag ka di ti ibaga ti daduma a tao, ha, Noel? Tinapatag kat maikanta itinasaya at amasakbayan dagiti anak ta. Tinapatag, adda kanenda. Tinapatag kat mapaadal ta ida. Awan bibiyang ko iti anyaman nga ibaga dagiti tattao. Oh, matlagayam. Awan bibiyang mo. O di pumanaw ka manen. Panawan da kami manen kadagiti anak mo. Tay sumot di paglaingam. Noel. Makauma! Diyos ko. Apayadinak maawatan ti asawa. Lawlawag ang kumati panunot na. Diyos ko. Apay anagado ti wara ditoy. Kunak man no aglinlinis kayo, ha? Niya anak-anak, nakawara dagiti papel ken notebook na. Saan ko ako dagita? Iniurnos kon dagiti papel ken notebook ko. Amangan mat no kuka ni Manang Raisa dagita. Inyurnos kun dagiti gamit ko. Bagim day tahanak. Ala, tumal na kayon. Nabambanugak lang arudan. Ngam kastoy pa'y ti madanunak dito balay. Pag-aapaan nyo pa'y dagiti awan kaus-us kan na abanag. Si kamutan, apay ay nakakulkulit ka. Adayo nga ubing ka. Iso arumbang nalaang ngarod asurutam ida, ta isuda ti inauna, naawatam. Talaga mata saan asyak tinagwara ka dagita, nanang? Saan ko matabasol? Na, tasumumbat ka pa'y laang. Uray saan asi ka tinagwara? Rumbang laang aglinis ka dito balay. Apay nga minasya ka kanayon ti makit-kita yun, nanang. Uray saan ko matabasol? Ipapabasol yung kanyak. Syakla ka na yun ti ata kamalina. Syakla ka na yun ti makit-kita yun. Hana, anak! Hana! Ang subli ka dito eh! Hana! Tulungan kayo, nanang. Saan nun, anak? Kabailak day to yan. Tulungan kayo nga roden. Iti kasta, daras amalpas. Pasensya kan no si ka tinagdasalan ki pungtot ko iti rabi anak ko. Okay lang, nanang. Maawatan kayo mat. Pasensya kayon kasjay mat tinaybaga. Di kay agdanag. Taigaad ko ti agadal. Iti kasta, agbalinak to a maestra. Kat inton agsweldo ikan kayon to iti kwartayo ken ni tatang. Gumatang tayon to iti agkakaimas amasida. Talaga asikahan. Tila man mapampanunot mon nga ubing. Basta nanang, amok ken mamati ak amaaddaan kayon to iti adu a kwarta gapo kanyak. O sige nanang, mapana ko ni jay simbaan.
Sigurado nga urayan na ko ni Father. Apay, agkanta kayo kadimanan. Wen nanang, ada ngamin kasar inton madamdama. Masapa ak amapan, iti kasta, makapraktis kami pa iti kantaan mi. O sige anak, sumarunuak inton madamdama o may kabuyaan nga agkanta. Agpaiso, nanang? Wen, anak ko. Yehey! I love you, nanang. I love you to, anak. O ala, mapankan, itikas na saan ka amala daw. Sige, nanang. Bye-bye. I love you. Adoy atawan, tinaglabas, asikatin inay, ayat. Sikalang tipagtuyusan, daytoy riknay. Iti tunggal aldaw, sikati sapsap ulay. Hala, mistake. Sorry, sapsapulan ko magayam, sana birbirukan. Sana bali, sigurado sana akton nga agmistik inton madamdama. Ngamin, umay agboyan ni nanang ko. Talaga, Hana? Wan Gino Mala, patakan tapay nga rutibag na. Iti kasta, makadanon tanadago si Jay simbaan. Sigurado nga agur-uray itan, dagiti kakadwata nga agkanta. Wan Gino Hana, magpaigit ka. Adalo. Nanang! Nanang! O, Nanang! Brian. Ni Hana! O, apay tikabsat mo. Natisgrasya ta kanugin ni Gino. Kabayatan ti panagnada mo pa ni Jisimbaan! Ano niya? Hana, anak ko. Hana. Miranda! Anya tinapasama kiti anak ta. Hana! Anak! Sana Hana! puno na ito'y. Sana puno na ito'y. Hana, anak ko. Hana, bumangon ka dita. Hana! Hana! Bakit? Apay payahan. Apay anak tanuel. Apay. Hustonan bakit? Awanan ti mabalinan kayo. Nudi ti mga klon iti amin. Nalabit aday ti plano ti Diyos para iganak ta. Ano ti mangibagbaga na kasingsingbat ti anak ta. Managpulong. Managparabor. Nakaragrag sa kandadong apay. Apay, jak nakita dahit na idinabiyag pay. Apay nga itaglang nga naabiri sa amin dagita. Ang kinasaya at anak ta. Miranda. Nagsakit ti maawanan iti anak. Nagsakit, Noel. Miranda. Anak ko. Nulabsem ti agsarita kasla ak matay idi gapu iti nalaos aladingit ken sakit a marikriknak. Agingga nga inot an aklon ko matlaang ti amin. Manipod idi nasursuro mi matten nga ikan iti oras ti tunggal maysa. Nga ore agingga ita taaddan bukod a pamilya dagiti anak mi ket agbabanding kami latta ditoy balay.
Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay kuma ta nakaibati daytoy iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Miranda. Ken ka pagayam, Miranda. Iti inaldaw a panagbiag tayo, adu dagiti panubok ngayon tay pagdaldalanan, amang ibus iti oras, pigsa ken pasensya tayo. Ngam di tay kumaliplipatan, nga ikan iti oray basit laeng nga oras, dagiti tattao anapateg kada tayo. Ti maysa nga agek, ti panagisem, wenno ti panang apresyar ket makuna abasit laeng abanag, ngam di tay ammo adakkel gayam nga agpaay kadagiti ipatpateg tayo iti biag. Ababalaang ti biag tayo. Enjoyan tayo nga rod kabayatan anapigsa tayo pay. Ngamin, saan tayon ang maisublipay tinapalabas, no di kat agtali na adlaangan dagitoy alagip kadagiti kaunggan tayo. Alakastan pagayam, Miranda, kat pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami, iti ingkay panagdengeg.